Sering banget kan ngeliat hal-hal kayak gini di sekitar kita. Batuk yang tampaknya sepele hingga gak diperhatikan. Padahal ketika batuk, ada etikanya. Etika batuk. 1. Gunakan masker. Rekatkan pada tulang hidung dan pastikan tertutup hingga dagu. 2. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas dalam. Ketiga, ketika batuk, tutup mulut dan hidung dengan tisu ya. Keempat, setelah tisu atau masker digunakan, buang di tempat sampah dengan dihancurkan terlebih dahulu. Dan yang terakhir adalah cuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir. Pastikan kita lakukan etika batuk. Jangan sampai kita yang jadi penyebab menularnya penyakit. Ayo, budayakan Germas. Mengingatkan kebaikan untuk kesehatan, karena kesehatan Anda kepedulian kami.